Elo schonns si ganz vill Leit mam Bau vun deem Tram, fir et emol op Stater ze soen, passablement emmerdéiert. Mee dat déckt Enn kënnt eréischt, wann de Schantje bis d'Nei Avenue, d'Stäreplaz, d'Avenue Emile Reuter an esou weider betrëfft. Dir kënnt sécher sinn, datt dat virun de Gemengewahlen net geschitt, mee déi, déi sech wëllen e Bild maachen, kënnen jo elo schonn op Weimeschhaff zum Beispill kucke goen. E weidere Virdeel vun eisem Projet vum City-Tunnel wier ebe just gewiescht, fir de Schantjen ënner der Stad ze hunn, mat wesentlech manner Nuisancen uewen an natierlech am Endeffekt wesentlech méi Plaz am ëffentleche Stroosseraum fir Autoen, awer och Bussen, Vëloen a virun allem fir d'Leit. Den Här Gibéryen huet schonns hei gesot, wat mir als adr dervun halen, datt bei Luxtram déi franséisch Sprooch als operationell Sprooch festgehale gouf. D'Argumentatioun, well aktuell Reglementer an Autorisatiounen op Franséisch geschriwwe sinn, duerfir misst een do franséischsproocheg Mataarbechter hunn, ass ganz einfach falsch. All Reglementer zu Lëtzebuerg sinn op Franséisch, all Autorisatioune sinn op Franséisch. Da misst een op all eenzelen Emploi froen, datt ee muss kënne Franséisch schwätzen.